Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. 600 котыр улӥсьёс вазиськизы улонъёсъя кун инспекцие вуэм платёжкаосысь бадӟым дунъёсты валэктыны курыса. Лыдпус чузъяськиз ведомствоос куспын ортчем комиссиын. Огъя вераськон мынӥз вуоно арын шуныт сётон сезонлы дасяськон сярысь. Соин ӵош палэнэ кельтэмын ӧй вал коммунальной услугаос понна пунэмъёс но. Озьы бадӟым тырыськонъёс сярысь веразы «Газпром межрегионгаз» но «Энергосбыт Плюс» огазеяськонъёслэн кивалтӥсьёссы. Соин ӵош Рафис Касимов, элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез, пусйиз огазеяськонъёслэн янгышсы сярысь. Адямиосын валэктон уж азьлогес нуыны кутсконо вал, соку али пусъем югдур ӧз но кылдысал. Та дырлы улонъёсъя кун инспекцие 600 адями шуныт понна тырыськонъёсты валэктыны курыса вазиськиз. 50 эскерон ортчытэмын, 14 учыръёсъя дунъёс юнме шорысь платёжкаосы пыртэмын. Нош спасательёслэн али сюлмаськонзы тудву. Ижын кышкытлыко режим ялэмын луиз ке, соос нимаз чаклам ужан радлыке выжозы. Нырысь ик со герӟаськемын адямиосты бадӟым вуо интыосысь поттонэн. Тудву улонлы кышкытлык вайыны кутскиз ке, Ижкарын улӥсьёсты дышетсконниосы но санаториосы интыялозы. Соос вить. Отын улыны быгатоз 600 пала адями. Нош инты ӧз тырмы ке, уже кутэмын луозы гостиницаос но лагерьёс. Озьы ик дась катеръёс но пыжъёс. Мийым соос туж зол юрттӥзы, тодазы вайо спасательёс. Ижкарысь Болото нимаськись микрорайонын кӧня ке коркаосын улӥсьёсты уже нылпи садэ, школаен нуналлы быдэ келязы. Соин ӵош МЧС-ын шаерын улӥсьёслэн тодазы вайто: шугъяськытӥсь югдур кылдӥз ке, одно жингыртоно 112 номеръя. Соин ӵош спасательёс нимысьтыз саклык висъяло чорыгасьёслы. Туннэ нуналлы шаерысь тыметъёс вылын йӧлэн зӧкталаез ог 50-70 сантиметр возиське на. Но кышкытлык вань. Ӧнерчиос валэкто: тудвуэз пумитан ужъёс кутскемен элькунысь куать тужгес но бадӟым тыметъёсысь вуэз али тросэн кулэсто. Озьы ву но йӧ куспын вис кыле, нош кышкытлык ӵапак со бордын, буш интыын йӧ куашканы быгатэ. Ӧнерчиос пусъё: кышкыт интыос вань котькуд тыметын. Тужгес но чакласькыса ветлоно ву вылын куакъёс, пушетъёс ке вань. Ӧнерчиос йӧ вылын пукисьёсын, чорыгасьёсын валэктон ужъёс нуо ни. Соосын арлы быдэ сямен верасько. Но толыкез ӧжыт. Спасательёс котькуд ар йӧ улэ кошкем чорыгасьёсты потто. Туннэ нуналлы законодательно эскериське, кызьы соосын ужаны луоз шуыса. Туннэ нуналлы ми соослы штрафъёс сётыны ум быгатӥське, быгатӥськомы соосын ужаны валэктыса гинэ, курыса гинэ, но соин валче малпаськомы, милям куреммы сяна котькуд чорыгась, котькуд анай-атай ас нылпиез сярысь малпаськыны кулэ, улон сярысь малпаськыны кулэ. И ми малпаськомы, сыӵе учыръёс элькунамы ичигес мед луозы шуыса. Шаерысь вузъёсын дышетскись студентъёслэсь наркотикъёсын эшъяськемзэс чаклалозы. Эскерон психологъёсын дасям тест вылэ пыкъяськоз, веразы дышетонъя но тодосъя элькун министерствоын. Алексей Шепталин пусйиз: мийым та уж ортчытэмын вал школаын, техникумын но колледжъёсын дышетскисьёс пӧлын. Тест гожтӥзы 17 сюрс котыр нылпиос. Озьы шараямын наркотикъёсын тунсыкъяськем, эшъяськем пиналъёс школаосын но 115 процент, колледж, техникумъёсын но отын 40 процент. Сюлмаськытӥсь югдур оглом быдэс ёросъёсын шуны уг луы, пусъемын нимаз школаос. Со Каракулино, Кияса, Сьӧлта ёросъёсын, быдэн кык дышетсконниосын Дэриын, Гракын но Ярын, куинь Дэбес но Эгра ёросъёсын. Нош Пичи Пурга ёросысь ньыль школаосын шугъяськытӥсь югдур, пусъё дышетонъя министерствоын. Дышетско пиналъёс но, дышетӥсьёс но. Кияса ёросысь Подгорной школаын проектъёсты учкымон гожтыны, туспуктэмъёсын мультимедийной презентациос ортчытыны покчи классъёсысен ик дышето. Татын мыло-кыдо басьтӥськизы IT-технологиосты уже кутон борды. Уж чакламлэсь бадӟымгес пӧрмиз. Пиналъёс борды итӥськизы дышетӥсьёс но. Та пиналъёс Кияса ёросысь Подгорной школаын витетӥ классын дышетско. Нырысетӥ классысен ини соос мультимедийной презентациос лэсьтон бордын тыршо. Туала вакытэ покчи классъёсын дышетскисьёс но трос проектъёс быдэстоно луо. Компьютерен туспуктэмъёсты радъяны быгатэмзы пиналъёслэн туж интыяз. Уката ик дышетон удысын выль стандартъёс IT-технологиосты уже кутыны косо. Новые стандарты, уже от учителя новая роль, то есть он должен теперь не только научить, а должен дать возможность, чтобы ребёнок сам научился. А как это можно сделать? Ну, только развивая положительную мотивацию. А чтобы развить положительную мотивацию, нам приходится применять различные средства информационные, коммуникативные. Сергей Шамшурин вера, выль технологиосты уже кутон нылпиослэсь дышетсконын мылкыдзэс бурдъя гинэ. Пиналъёсын ӵош тодон-валан люкало педагогъёс но. Школаын кылдытэмын IT-технологиосты уже кутонъя дорожной карта. Соя дышетӥсьёс районэ яке Ижкаре курсъёсы ветло. Дышетӥсьёс тросэз пиналэсь ӧвӧл ни, предпенсионный, пенсионный возраст шуэм сямен. Озьы ке но дышетӥсьёс туж мылысь-кыдысь со уж борды кутскиськемын. Тросэз дышетӥсьёс асьсэос презентациос но лэсьтыны быгато. Тани Сергей Николаевич милемыз дышетӥз тоже дышетӥсьёсты, пиналъёсты сямен ик мультимедийной презентациос лэсьтылыны, урокъёсын но возьматыны, пиналъёсын но внеурочной деятельностьын, шуом, марым, использовать каро дышетӥсьёс сое. Шугъяськонъёс компьютеръёс бордын гинэ. Али школаын соос сизьым, ваньмыз вужесь, выльдыны луонлыкъёс ӧвӧл. Сыӵе ик югдур быдэс ёросын, но IT-технологиосты пыӵатонъя уж радызъя мынэ. Туала пиналъёс со чылкак мукетэсь ини, соос школае лыктыкузы ик тодо компьютерез но, интернетэз но. Но соослэн ӧвӧл систематизациязы. Соин ик сое ми дышетӥськомы тодон-валанзы соослэн системный мед луоз шуыса. Что со интернетысь басьтэм информациез шудон понна гинэ медаз кутэлэ, а со через информационные технологии качественное образование мед луоз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 131 миллион манет нылпиослэсь гужем шутэтсконзэс радъяны. Элькун бюджетысь висъяськись коньдон кутӥськоз лагерьёсты но санаториосты выльдыны. Со сяна, путёвка дунлэсь ӝынызэ анай-атайёслы берыктыны. Та уже кутэмын луоз 37 миллион манет. Нош выльдыны чакламын куать лагерьёсты. Туэ чакламъёсъя, Удмуртиын 700 котыр лагерьёс ужалозы, 20-ез соос пӧлысь кар сьӧрын интыяськемын. Отын шутэтскыны быгатозы 120 сюрс котыр пиналъёс, ог 50 сюрсэз начар улӥсь семьяосысь пиналъёс но сиротаос. Шутэтскон вакыт сярысь азьланьтыса. Ижысь Симферополе 3 час куспын вуыны луоз. Таӵе авиарейс усьтыны чаклало 5-тӥ инвожоысен. Со сярысь ивортэ Симферополь калык куспо аэропортысь пресс-служба. Аэропорт тулыс но гужем ужан радлыке южтолэзь пумын выжиз, но Удмуртиысь нырысетӥ авиарейсъёс чакламын гужем кутсконын. Самолётэн Крыме вуыны луоз 22-тӥ куарусёнозь. 100-тӥ вордӥськем нылпи, 100-тӥ кузпалъяськем семья. Сюан дӥськутлы сӥзем адӟытон но мукет ужрадъёс ортчытыны чакламын ЗАГСлэн Пичи Пурга ёзэтаз. Ваньмыз соос сӥземын луозы ЗАГСлэн 100 аръем юбилеезлы. Азьланьтоз Светлана Вахрушева. Агафья Александровна но Виктор Николаевич Семёновъёс ӝыны даурзы ӵошен ни. Туэ кузпалъёс зарни сюанзэс шудозы но нырысьсэ вуозы ЗАГСлэн Пичи Пурга ёзэтаз. Асьсэос но, нылпиоссы но гожтӥськизы вал гуртысьтызы сельсоветын гинэ. 1 майлы ӵужиськонъёс луо уго, эшшо соин ӵош ӵужиським, марам но. Соос жадемзэс веськатэмзы потэм. Айда, пе, гожъяське, секретармы озьы шуэ. Азьло оло кытчы но ветлоно ӧй вал ук. Кырӟам, марам, тӥни озьы. Так огшоры просто гинэ гожъяським. Семёновъёс кадь кузпалъёс Пичи Пурга ёросын туэ тырмыт люкасько. Ваньзылы соослы Пурга ЗАГСын зарни сюан ортчытыны дасясько. Нош туэ 100-тӥ вордӥськем нылпиез пусйизы ни. Та нуналъёсы Амаковъёслэн Ксюша нылзы ёрос администрациен тодматскиз. Районлэн историяз ми пырим ук. Малпамтэ шорысь, вот али мон сыӵе шумпотэмме валасько. Милям ведь сояз арын ми ватӥм внучкамес. Тани таӵе дыръя ик, март месяце, и тани милемлы Инмар сётӥз сыӵе тӥни праздник. И праздник милям двойной луиз на. Озьы ик Пургалась ЗАГС ёзэт туннэ тырше ужкагазъёсты электрон амалэ выжтонэ. Соос пырозы огъя кун реестре. Сыӵе куронэз федерацилэн. ЗАГСъёслы 3 ар дыр сётэмын. Милям тани ёрос ЗАГСамы, архивамы 150-лэсь ятыр актъёс, пӧртэм актъёс. И ведь со 25 арысен татын милям сыӵе вашкала актъёсмы но, шуом, вань. И 3 ар куспын государство пуктэ, чтобы ми сое ваньзэ мед лэсьтом электронный вариантэн. Мукетыз курон — юрттӥськетъёсты электрон амалэн сётон. Та вакытэ сюан нуналъя, вордӥськем нуналлы свидетельствоя, ним воштонъя куриськон гожтыны луэ интернет пыр. Но каръёсын та амалэз уже куто ни ке, ёрос центръёсын ЗАГСысь ӧнерчиос доры ик вазиськыны дышемын. Светлана Вахрушева, Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскоме нуналлэн валтӥсь тодметъёсыз сярысь вералом ӝытазе, огдышем дыре. Ӟеч луэ.